mme letshwao leno e ne le amanang le ho nyehla hwa maemo a boitshwaro ka hare ho setjhaba se phelang lefatsheng lena pele Jesu Kriste a etla. Jwale re ne re seka ntlha e bohlokwa haholo e amanang le taba tsena tsa bo Sodoma. Jwale re sheba mangolong a halelang re fumana hore ihle Modimo ile a fana ka ditaba tse matla ka tsela e kgethehileng tse profetang mehla ya ho qetela moo re tla re bona banna ba robala le banna ba bang, basadi ba robala le basadi ba bang. Mme motheo wa lenyalo o tutlwa ke diketso tseno tse Modimo re ithutile mangolong a halelang hore o re ke diketso tse manyala. Jwale mamedi ke kopa hore re tla go hopotsa nnete mana ena hobane ke yona e lelekellang ditaba tsa rona. Re ya dibebeleng tsa rona mme re tlo tla re mathela ho Matthew chapter 24 verse 32 le 33. Matthew chapter 24 re nka verse 32 le 33. Mme ke kopa ke tle ke bala ka potlako e tswe ke temana eo re ileng ra e bala nakong ya ho feta. Ha e fumanehile e bala ya ka mantswe ke yana momamedi. E re ithuteng ho lekanya ditaba ka sefate sa feila. Lekala la sona ha le se le bonolo mme le se le hlahisa mahlaku, le tseba ka hobane le hlabula le haufi. Le lona e tla re ha le bona tseo tsohle le tsebe hoba mora motho o haufi o monyako. Jwale re ile ra ithuta momamedi hore ntlha ena e matla ka tsela e kgethehileng hobane e fihla e re kgutlisetsa morao ditabeng tsa tlholeho. Mme Jesu Kriste o re ithuteng ditaba tsa tlholeho, diphetophetoho tse etsahalang tlholehong. Le a tseba hore ke tsona tse lefang kutlwiso e phethahetseng ya hore na dinako tseo le leng ka hare ho tsona ke difeng. Ha ke tle tabeng ena ka kotluwa ke re se re le nakong e atamelang Maria, mme hore re tla re bona hore Maria a se atametse ke moo re tla re bona ha letsatsi le se le batla le dikela ka pele le kgutla mme le maemo a mofuthu a fetoha. Jwale re se re ba le serame tlholeho ka boyona ya re ruta hore nako eo re seng re atametse ke ya Maria. Jwale Jesu Kriste le yena ka tsela e kgethehileng o re le ho tleng hwa hae hona le dipontsho tseo a re fileng tsona tseo ha re bona di phethahala re tlang ho tseba hore o se a le haufi, o se a le monyako. Jwale boithutong bona kapa lenaneong lena seo re se etsang ke ho hopotsana ka dipontsho tsena le matshwao ana ao Jesu Kriste a re sietseng ngwana pele a tloa lefatsheng hore re tle re atadime re ithute ka ona mme re tle re tsebe hore mohlang a phethahalang ho kgutla hae ho so ho a kufile haholo. Jwale Mohammed ke temana eo re theileng taba tsena tsa rona ho yona Matthew chapter 24 verse 32 le 33. Ke kopa hore re hle re wele ditabeng tsa rona se ke ile ka hopotsa Mohammed hore thutong e fetileng re seka taba ena ya bo Sodoma. Jwale ra bona hore ke sebe se ileng sa aparela lefatshe la Sodoma le Gomora ho morena Modimo a ileng a etsa qeto ya ho timetsa Sodoma le Gomora ka mollo le sebabole. Jwale Jesu Kriste a ba re fa hore le ho tleng hwa hae maemo a ileng a ba teng lefatsheng la Lota nakong ya Lota ho bonahala maemo ana a tla a ipheta, mme nakong eo a iphetang re tsebe hobane letsatsi la ho tla hwa mora motho le se le atametse haholo. Jwale re itisitse taba ena mmamedi sontang sa ho feta ra bona hore bo Sodoma bo ntse bo aparela lefatshe la rona ka ho otloloha ka rona hara ya rona ya Lesotho banala se besena sentse se ata ka tsela e soka e bona. Jwale ra bona hore ba rwetsana ba banyane le bahlankana ba banyane ho bonahala ba ithugubeditse kapa ba kene ka maoto le dihlooho kaofela ka hare ho sebesena se nyago sang se thuthumetsang matswala rona re le bana ba batho. Ra bona hore ba rwetsana ho bonahala ba nyalana le ba rwetsana, ba hlankana ba nyalana le bahlankana. Jwale boemo bona se ke bontshitse hore bo thefula lenyalo e leng mpho e kgolo yo morena Modimo a ileng a re fa yona serapeng sane sa Edeni tshimoloho qalong ya dintho tsohle. Jwale Mohammed e retle ke tle ke wele tabeng re kena karolong e nngwe hape e bohlokwa. Jwale karolo ena ke ya manang le ntse ya mana le maemo
a boitshwaro a bonahalang a nyehlile haholo, maemo a boitshwaro a bonahalang a nyotobetse ka tsela e kgethehileng, mme ra ithuta hore letshwao lena la ho nyehla hwa maemo, ho hlepha hwa maitshwaro ke letshwao leo Jesu Kriste a re shietseng lona hore pele a katla ho bonahala lefatshe la rona le tla aparelwa ke bofifi ba sebe se tla tla se aparela lefatshe la rona, mme batho ba tla lahlelwa ke dikelello. Jwale ha batho ba se ba lahlehetswe ke dikelello, ke moo ba tla qalella ho etsa diketso tse silafetseng. Jwale re tlo tla re shebisisa ntlha e nngwe mona e bohlokwa ka tsela e kgethehileng mo mamedi, ke ntlha e amanang le botahwa. Ke kopa re tle re tshwae taba ena, ile re tlo tla re bua ka ditaba tse amanang le botahwa. Nako ya ho feta se bontshitse hore re bua ka bosotoma. Jwale ho bonahala sebe se seng se ntseng se ata se nka mojao o moholo ka hare ho lefatshe la rona, ke sebe sa botahwa. Jwale botahwa bona ho bonahala jwale ka bomadimabe bo se bo kekela le ka hare ho dikereke. Mamedi o tla hopola hore nahinyane ya boaelane ebile ho sona le kereke yo ka nnete o fumanang hore jwala bo se bo kolobetsa batho, mme ke karolo e nngwe ya ditshebeletso tse etswang ka hare ho kereke eno e tlwaelehile. Ke kereke e tsebahalang, mme ka ha le baruti ba teng ka nnete ba ipapatsa le dialemoyeng mona, ha se ntho ba e tshwarelang lekunutung, ha se pinyane, ehlile ke ntho e puaneng e pepeneneng e bonwang ke motho e mong le mong. Kereke eno e bitswa Kgabola, ke Kgabola Church. Jwale botahwa re bona bo kena ka hare ho kereke, batho ba tawa ba tshwere dibebele. Jwale taba ena e lokela hore sisinya Mohammed hore na ebe bebele e reng ka boemo bo, ha ile mo jwale re bona batho ba qidiswa ka hara makweba a Black Label a Castle Lager, ho thweng ka taba bebele na e kgutsitse ka boemo bo re bo bona. Jwale ntlha ena e re susumeditse hore ka nnete re tlo tla re seka ntlha ena ya botahwa. Jwale re shebe hore na e amana jwang le dinako tseo re phelang ka go tsona. Re tlo mathela dibibeleng tsa rona Mohamedi, mme dibibeleng tsa rona re tlo tla re ya hantle ka kotlo bukeng ya Isaiah moprofeta Isaiah kgaolo ke ya bohlano. Jwale re tlo tla re qotsa ditemana tse seng kae kgaolong ena ya bohlano. Temana tse pedi tse qalang ke ya 11, ya bobedi ke ya 12. Jwale re tla re tlola re mathela ho 19 ho isa ho 22. Lengolo leo re tlo tla re bua ka lona Mohamedi ke la Isaiah kgaolo ke ya bohlano, re nka temana ya 11 le temana ya 12. Jwale tla boela ke nka ya 19 ho isa ho 22. Re tla re qale ka 11 ho isa ho 12 go utlwa na moprofeta wa modimo ha bua ka taba ena botahwa na o reng ho madimabe ba tsohellang ho mathela jwaleng, ba sa botloheleng ho isa ka phirima ho fihlela batahwa. Ere ha repa le lesiba, moropa le phala le veini ke tsona mekete ya bona, empa ha ba ele mosebetsi wa Jehova hloko, ha ba bone morero wa matsoho a hae. Mohamedi 11 le 12 e re fata ba tse matla ka tsela e kgethehileng. Moprofeta modimo ha ngola ka tshusumetso ya moya o halelang, o re ho madimabe batho ba tsohellang jwaleng, ke go batho bana mosebetsi wa bona ha phaphama borokong, ntho e teng ka menahanong ya hae, ntho e teng ka kelellong ya hae, ntho e teng phuaneng ya hae, ke hore fela a ye jwaleng, a ye ntlong ya thitela. Jwale ho thwe ho madimabe batho ba mofuta o jwalo ba tsohelang ho mathela jwaleng, ho thwe ba sa botloeleng ho isa ka phirima, e le ho isa bosiu ho fihlela jwale letsatsi le dikela, jwale ho fihlela ba batawa. Jwale ho thwe ha repa le lesiba, moropa le phala le veini ke tsona mekete ya bona, e le hore o tlo fumana hore ho kopangwa taba ya jwala le morethethwa le mmino, ke hore le mmino ena e le rata ena. Hobane o tla bona Mamedi matlong ana a thitelo ihle o ke wa fumana ho nwa jwala ho kgutsitse, tjhe ho tla dula ho ntso na le hlasonyana le ntseng le tidinya, mme taba ena ka bo yona e etsa hore jwale batho ba nwang ba ikutlwe monate. Empa ntlha bohlokwa ke ena Mamedi e qetellang verse 12 e re empa ha ba ele mosebetsi wa Jehova hloko, ha ba bone morero wa matsoho a hae. Ke hore nako eo motho a tauweng
ho thwe ha ele mosebetsi wa Morena Modimo hloko mme ha bone morero wa matso wa hae ke ka ho motho ya tauweng a sa tsebeng ho hlalohanya se hlwekileng le se sa hlwekang se halalang le se sa halaleng ela hloko ntlha kena mmamele e pele nka fetela ho verse 19 le 20 ke tle ke o hopotse lengolo ke lena le hlahang ho Lefetike lengolo ke lena le hlahang ho Lefetike ka kgaolo ya 10 bara ba Arone ba ileng ba timetswa ka mollo wa Jehova e re tle re shebe taba ena re tle re wele tabeng kgaolo ke ya 10 ya Lefetike ke tle ke o ba le yona ho tloa temaneng ya pele ke tla ya tlasana ka yona tla boela ke qhomela ho temana ya borobedi e re Nadabele Abihu baraba Arone banka e mong le mong pitsana ya ho tjhesa dibalo ba okga mollo ka tsona ba nto di tshela ka dibalo mme ba hlahisa pela Jehova mollo sele e leng seo a sakang a balaela sona yaba mollo o tswa pela Jehova wa ba tjhesa mme ba eshwa pela Jehova Moshe a re ho Arone ke seo Jehova aneng aba boleletse sona ba tshwarela a re ke tla halaletswa ka ba emang pelaka mme ke tla hodiswa mahlong a setjhaba kaofela Arone a khutsa Moshe a bitsa Mishaele le Elsafane baraba Osia rangwana Arone a re ho bona atamela melejare bana ba bolona hole le sehalalelo ka ntle ho di ahelo jwale e re ke tle ke qetelle momamedi ho temana bo go be ditlo go gana ho no so etsa etseketso e mahlong go ho loka ka gola ditemaneng tsena o sontso o fumana hore batho bana ba timeditswe ke mollo wa Morena Modimo ba verse 2 e re yaba mollo o tswa pela Jehova wa ba tjhesa mme ba eshwa pela Jehova jwale verse 8 ya re fa taba engwe e matla mona e re Jehova a bua le Arone a re o se ke wa nwa veini le ha ile jwala wena le ha ile bara ba hao ba o nang le bo ha le sa tla kena tenteng ya pokano hore le tle le skela shwa ke taelo ya ka mehla melokong ya lona yohle e tlang hore le tle le tsebe ho lemoha ke kopa re mamele ntlha ena ke yona temana e matla ka tsela e kgethileng mmamedi ke ratang hore ha re tshwara ditaba tsena tsa botawa e tle dule mehopolong ya hao verse 10 e re lebaka le etsang hore Morena Modimo a be kgahlano le botaba ho nwa jwala lebaka le Modimo a fanang ka lona ke le hore le tle le tsebe ho lemoha se kgethehileng le se sa kgethehang le se sa hlwekang le se hlwekileng le ho ruta bana ba Israele melao yohle yeo Jehova a balaetseng yona ka molomo wa Moshe e le hore lebaka la mantlha leo Morena Modimo a laelang ba priesta ba hae hore ba se kene tempeleng ba nwile jwala ba nwile veini ba tauwe ke jwala ke hore ba tle ba tsebe ho lemoha se kgethileng le se sa kgethehang le se sa hlwekang le se hlwekileng jwale motho ya tawang motho ya imelwang ke jwala ho thwe ha a kgone ho hlalohanya ntho tseno tse pedi se lokileng le se sa lokang ha re kgutlele ho etsa chapter 5 mmamedi jwale re nke verse 19 ho isa ho 22 re tla re bamele taba kena e re ba reng ha phakisa a kufise mosebetsi wa hae re tle go bone morero wa mohala le wa Israele wa tamele o hlae re tle go leke ntlha ena e matla ka tsela e kgethileng mmamedi jwale batho bana ba re atjhe ha ka bona hale Modimo yena a ntseng a re o teng o entse mehlolo o entse dintho tsena kaofela ha ka hlae re mmo ke gore nako e batho bana ba tawang ba jileng ditinka ka matla a maholo ba re o kae mohala le wa Israele ha tamele a hlae re ke re mo leke re mmo taba ena e re hopotsa temana yane re ileng ra e bala nakong ya ho feta moo ho thwe mehleng ya ho qetela ho tla hlaba somi ha ba soma ba re bontatimolo wa rona gale ba re Jesu Kriste eno wa tla gale ba re letsatsi la Morena Modimo le atametse empa dintho di ntse di dutse jwale ka mehla pele jwale le bana ha ba tauwe ke jwala ba re o kae morero wa mohala le wa Israele ha o kwa tamele o hlae go leke jwale re tla ka bona rona o fela o le teng Modimo o ntse o bua ka kae ke bo mmadimame bo tshabeyang bona mmabedi jwale ha re utlwe dijwana tse latelang ho thwe ho mmadimame ba bitsang bobe botle
le botle ba bobitsa bobe ba etsang lefifi lesedi le lesedi ba le etsa lefifi ba etsang ho ba monate le monate ba o etsa ho baba ho madimabe ba ipehang bohlale mahlong a bona ba itshepetseng kelello ya bona ha re mamele ha qetella ere ho madimabe ba matla ho nwa veini ba dinatla ho lomosa jwala. Modimo a re thusa ka tsela e kgethehileng bo mamedi. Morena Modimo a re thusa ka tsela e kgethehileng. Ke rata haholo mona mo ereng ho madimabe ba ipeileng bohlale mahlong a bona ba itshepetseng kelello ya bona me ha e qeta ho jota ba ena e se re ho madimabe ba matla ho nwa veini ba dinatla ho lomosa. Hobane ke re taba e matla ke hobane mamedi re matsatsing ao batho ba tawang batho ba nwang jwala ho nkwang ile bona ba hlalefileng tore mehlenya o re phelang ka hare ho yona ke mo gole pueng ya Sesotho o tlo fumana hore ha motho a sa nwe le jwala ho thu o sa itshetse bohlale o sa le bohlale o tse ha o qala o ka thwe hai ntatwa ha o sa le bohlale ngwanaka ke hobane o sa tshetse ka mora le tshwafo tore hona le kutlwisiso eno ya hore motho ha a sa nwele hona le tlhalefo e leng teng o sana le bohlale bo itseng me hape o tlo bona hore bo madimabe ba taba ena ke hore o tlo fumana batho ba sebedisang jwala ba sebedisang dithethefatsi batho ba hlemba ba nwang jwala ka matla maholo ba bona batho ba sa nweng jwala e le dithoto ke hona jwale dinako tseo re phelang ka hare ho tsona haholo batjheng mona hle ke tla ka kotlo batjheng mona o tlo fumana hore motjha ya sa nweng jwala ho nkwa a tshegetshegane tjena o tletse ke mapokaitsi tjena batho ba bone taba tsa hae empa ha o kgelelletse ka matla jwale o le taba lena le nwa ho bo pheshe ka mpafatse ke hona ha o tho bohlale ke hona ha o tho bohlale mo mabedi jwale bebele re ho madimabe ba matla ho nwa veini ba dinatla ho lomosa jwale ha e sa fella batho tabeng ya batho ba nwang jwala fela ho so thwele ba matla dinatla tse lomosang jwala ke hore batho ba sebetsanang le ho ritela jwala hobane go tlo tla re bona hore hona le batho fela o tla thola hore ha ba nwe jwala empa ba thabetse ho ritella ba bang jwala jwale bebele re ho madimabe batho ba mofuta o no jwala. Modimo a re thusa mmamedi Modimo a re thusa ka tsela e kgethehileng hobane jwale Lesotho mona se bile rena le sitsi sa rona se ritelang jwala nke ka bua ka hona jwala bono mo mabedi le petso la hona ho thwe our beer our pride tore ge le ba Sotho re ikotla sefuwa ka jwala jwala ba rona motlotlo wa rona re motlotlo ka hore re ritela jwala wa botse ba mamedi ke bo talanyana tjena jwala bo ha ba Habakuke chapter 2 verse 15 Habakuke chapter 2 verse 15 re mamele taba ena horna ere ho madimabe ya nosang wa habo wena ya tswakanyetsang ba bang seno sa kgalefo ya hao o bile o ba taisa o tlo tadime bofela ba bona mamedi ntlhaena matla ka tsela kgethile Habakuke chapter 2 verse 15 ere motho ya madimabe ke ya nosang wa habo jwala ilo ha o no sa jwala e ka re tlisa le boemong ba hore mohlomong wena ha wa ritela empa ke wena ya neletsang ba nwang jwala to ho so bua ka batho ba kgwebo ba hiruweng dibare jo ha se yena ya ritelletseng batho bana empa mosebetsi wa hao ke o fa matawa jwala jwale ho thwe ho madimabe wena ya nwesang ba bang jwala jwale ha e qeta taba eno e bere le ya tswakanyetsang ba bang jwala jo ka mantswe ama ho nkwa karolo tse pedi mohloding ba tswakanyang ditomoso ba ritelang jwala jwale ho thwe ho madimabe batho ba mofuta o jwalo jwale ho kgutlo ho thwe le bane ba sebetsang dibare matlong a thitelo jwale ba emeng ka morao di-countera jwale ba amohela ditjhelete jwale ba ntsha ka matso a bona di-fridging jwala ba neletsa ba tabang ho thwe batho ba mofuta o jwalo ba madimabe jwale ho thwe ha ba qeta ho taisa batho bana ho thwe jwale ba tadime bofela ba bona bo madimabe bo sa bente ba hore jwala ihle bo a tsudisa mo mamedi ha ona ntwe tsudisa jwale ka jwala jwale o tlo fumana hore motho a pele bibele motho a pele wa o nwa jwala ke Noe ntate Noe
ho thwe o ile a ritela legola mogaga ya ba wa tawa ha qeta o tawa ya ba o wa hlobola ya ba wa hlobola ba ga tseba ketsalo ileng ya etsala mogae mong wa hae mono ya ba o bona bofela ba hae hona le hore ebe o ile a pesa ntata ya ba jwale o qetelletse a itlepa ditshelo jwale mohlala wa pele o go fumanang ka ga Bibele wa motho ya tawang re bona hore ditlamorao ela ba go hlobola jwale matsatsing ana a o re leng ka ho ona nako eo jwale jwala bo ntseng bo ka moja o moholo jwale ka dibontshitse nako ya pele batho ba ntse ba pepesa bofela ba bona ho ya pele me ke leano la diabolosi le la mamedi leano la satane ke hore a taise batho bane jwale se re ithutile hore jwala bo nnotla matla a kelello ha e se tauwe sitwa go hlalohanya se lokileng le se sa lokang jwale satane le qheka leo a tlang ka lona go gelosa setjhaba sa Morena Modimo ke o qala pele a o tle matla a kelello jwale nako yo a thethefaditseng kelello wa tseba hore ho so le bobebe hore motho a ka etsa sebe dibe tse ngata di etswa dibare mo mamedi batho ba bangata ba ke ba sa kena matlong ana a matsho kapa ditronko ntlwana tshwana ha ine se ka jwala malapa a mangata a kebe a sa qhalana ha ine se ka jwala batho ba bangata ba ke ba sa futsane ha ine se ka jwala mabitla a o re a bonang ka jeno a ka beli a mangata ka ba lishiwa ka ha ine se ka seno sena jwale re tai e bakile tlokotsi e tshabeyang ka ga se setjhaba sa gantsho se ke tloela lefatsheng la rona hle ke tle ka botlo ka rona ya rona le Lesotho bo mabe bo tshabeyang ke ba hore o tlo fumana hore jwale ka ke se ke bontshitse hore re na le bane bo ka nnete re ikotlang sefuba re le naha Lesotho hore bona ke jwala ba rona empa ha o khutlela morao o tlo fumana hore le ba holo ba rona bane bana le mofuta o itseng wa jwa o ntso le teng le hona jwa ke mo gore re na le jwala ba Sesotho di go na le jwala bo tweng bona ke jwala ba Sesotho e tla ba bo skipa sentekane bo swaebeke bo ke hore hai bo mongata le boloko ha ke tse mabitso ana ihle bo ke hore bo mongata fela ke hore re na le mabitso a teng a mangata ka tsela e kgethehileng me bona ba Sesotho bo kotsi ka tsela e tshabeyang ke hore ha buile ba nwa ke motho e motjha ka nnete o tsofala o phophoma boko ntho o phophoma sefahleo kapa boya a ntse a le monyane go thola motho ena o tsofetse empa ha o thwe a hlalose dilemo tsa hae bona ka nnete o swala hobane o tla bona nne hore ke motho ya tsofetseng ka tsela e kgethehileng o swa makala ha o fumana hore e ntse le motjha hobane jwale ho tla bo tshelwa mashala o tshelwa nthongwe le nngwe jwale di Proverbs chapter 20 verse 1 le yona e bua mantswe a matla ka tsela e kgethehileng e re veini ke mosoni jwala bo le rata bohle ba kgeloswang ke tsona ha bana bohlale mo mamedi ntwe e ke tlo itisa ka matla a tshabeyang ke hore le haeba o ka ga dino haeba o ka ga tai o phela ka jwala tseba hobane Bibele e re motho ya sebedisang jwala ya sebedisang tai hana bohlale motho ya sebedisang ya kgeloswang ke tai bohlale ho hang ha boyo kelellong ya le haeba mohlomong lefatshe la rona ka jeno lenka batho ba bohlale e le ba nwang jwala Bibele yona ya re eletsa ka jeno hore che batho ba kgeloswang ke jwala le veini ha bana bohlale jwale ho thu jwala bo le rata ha ona nnete e feta ke ba Bibele ke rata ka tsela e kgethileng momeng ke buka e tshwereng ditaba tse matla ka tsela e kgethileng tse re di bonang bophelong ba letsatsi le letsatsi ke hore ha hona sebaka se le rata jwalo ka bare to matlo a thitelo a tletse le rata ke hore e ka ba bosiu ka ba motsheare ba re matlong a thitelo ke le rata jwale Bibele e hletsitse le bana hore jwala bo le rata e hle le taba ha le thabele ho khutsa sebaka se khutsitseng hle ha se thabisi batho ba nwang jwala jwale hona le temana engwe e matla ka tsela e kgethileng hona ho di Proverbs mona re nke chapter 23 re ho 29 ho isa ho 32
di Proverbia chapter 23 mo mamedi re nka verse 29 ho isa ho 32 jwale re tle re mamele hey mantswe ana a matla ka tsela kgethile mo mamedi mantswe ana a matla ka tsela kgethile ha o ya pele ka timane re ke a mamahlo a mafubedu na ke a mamahlo a mafubedu na ke a ba qenehelang ho nwa ba hlanyetsang veini e tswakilweng mamedi na ha se nnete ho batho ba tawang ho tlo fumana mahlo a bona a le mafubedu jwale potso ya hla bebile botsa potso kana hantle batho ba mahlo a mafubedu ke bafe jwale ebile ya ikaraba hore ba qenehelang ho nwa ba hlanyetsang veini jwale ha re mamele rena rena e tswela pele re hore o se ke wa tadima veini ha ile khubedu ha iphophoma lefishwaneng le ha itheohela mmetsong ha monate mohabe le pela ka qetella tabena akho ke hore ha ke se modimo a re thuse ka tsela ya kgethehileng keletso ke ena mo re fuang ho di Proverbia mona ho thwe o se ke wa tadima veini ha ile khubedu tore e se ke ya o khahla wa kwa o khalla dino tsena mme bo mmadima be bo tshabang ke hore re matsatsing a o jwale media jwale ka ke la ka bontsha hore le sebe sane sa bo Sodoma se tlwaelehile ka lebaka la dia le moya pono le di billboard tse hlongweng di trateng le di tropong tse o re phelang ka hotso sebe sa bo Sodoma ine le sebe se tsitsipanyang tore ya ba batho bana ba etsa mananeo a ba ratani mo jwale ntate a seng a robala le ntate mo ya ba sebe sena se a tlwaele jwale ha re se re bona ntate a hakane le ntate mo a tsamaya setrateng ha e sa le ntwe re hatsetsang hobane jwale re qale pele ga e bona di TV mane jwale television mane ya ba boko botlwaela kapa kelello ya etsa jwang ya thethefala e se bona ntwe e limpi e se lenki jwale ka eza a boletse mana ya go madimabe ba etsa monate ho ba etsang ho baba monate ba fetolang lefifi ba le etsa lesedi bona ba le fetola lefifi jwale re mameng ao media o etsang hore sebe se khalengolwang ke mangolo a halelang ha se hlaha setjhabeng se hlaha ile ntwe e kanya khahle jwale ke tla tabeng ena lo bana ke re di advert kapa di papatso tse fitiswang di television mona o tlo bona hore di etsa le haeba motho ya sa ninjwala jo ha ba di bapatsa mona ba hlaisa banna ba hlahlileng ba di phaka mono ba khammeng ditai mme jwale o thole hore ho phophoma le kweba la jwala to o bo utlwele le modumo na jwala ha o shebelletse nthwena ha o dutse ha ela pe man o utlwa hore ke hloka hona seno se jwale bibelere o se ke wa tadima veini ha ile khubedu ha iphophoma lefishwaneng le ha itheohela mmetsong ha monate modimo a go thusa ka tsela ya kgethile jwale ha e qetela e bere ha re mamele ntlha ke na babedi le hoja e ka dino tsena di monate di a hlabosa ha re mamele pheletso ya tsona e re ho felleng e loma jwalo ka noha e hlaba jwalo ka marabe mamedi ho thwe le hoja ha o no tadima veini ena ile khubedu e phophoma lefishwane mane e theohela ha monate mmetsong ho thwe ho felleng ke hore qetellong e loma jwalo ka noha e hlaba jwalo ka marabe ke ditlamorao tsa jwala motho e mo le monyana jwala o tla o jwetsa hore ho monate ha o ntso bona empa ha bo ya qetellong mane jwale motho a sa tshwere ke phaphalase a sa hlatsa o so trekela jwale o so sa bone tsela o lahlelwa ke monyako wa lapeng ha hao ba khohlela ka ga dikoti ebe mathata a tshabehang ye mo sa tswa le sepetlele kwana o sa dile koloi o sa lahletswe ke karolo e nngwe itseng ya mmele wa hae kapa yena o ntsa phela o sa bolaile batho ba balwang ka ke re la se ba balwang ka bongata ho lahlelwa ke moya o le mo fela ke ntwe e bohloko ya tsela e kgethehileng mme car accident di kotsi tsa dikoloi tse etsalang mebileng ya rona boholo ba tsona dipatliso di a bontsha hore ke ho kganna ka tlasa tshutshumetso ya jwala jwale ha motho a le matlongana a thitelo ho ntso nwa ho le monate le metswalle le modumo e leng kaofela ho monate
ke so Bibele se tlhalosa mona hore ha e theohela metsong e monate empa jwale bo madima be qetellong ho felleng wa yona e loma jwalo ka noha e hlaba jwalo ka marade. Batho ba bangata ha ba fihla malapeng a bona ho so fihla ya hore ntate Sebele koloi ile a lahlelwa ke taolo ya ba ho fedile ka bona. Ke dintho tse re di phelang tsa letsatsi le letsatsi mmabe ke hore ke batla hore sehloho sena sa jwala ha re se seka ho utlwisisa hore Bibele ha so ba ke hona le batho e ke tseba hore ba ga modimo hana ka ntho engwe le engwe ka nnete ke hore ha ba tla re ithabisa no ha ile hantle dintho tsela bobedi la re di seka tjena di tutla rona di sulafaletsa rona bophelo ke hore modimo re tseba hore la ha motho ana jwala la sa bonwe ha ona ntho e mo sisinyang ha ona ntho e tlisitseng ho mokana modimo. Bothata ke hore ke rona ba jang ditlamorao tsa botawa ba dibe tsena tse hore re tetebetseng ka go tsona ke hore re sentse re kotula ditlamorao tsa dibe tsena re santse re phela lefatsheng mona ke hore ha ho hloke go lore re be re pele mane re o bua ka dihele hore matawa a tla tjha jwale ka Bibele re tla re bona mangolong a mang ya bontsha hore ka nnete qetello ya matawa ke hore ba keke ba bua mmuso wa morena modimo kapa wa mahodimo. Empa re santse re le lefatsheng mona re a di bona hle mo mamedi ditlamorao tsa jwale maemo ana a profituwe ke Jesu Kriste le ba profeta ba hae hore nako ntsena tse tla maemo a totla a mpefala haholo mme se kgahla sa jwala se tlotla se phama ka tsela e kgethehileng jwale Hosea chapter 4 verse 11 ke kopa re bale le yona mmamedi. Hosea kgaolo ya 4 ka temana ya 11 le yona e fana ka taba e matla ka tsela e kgethehileng jwale yona e boela e hokahanya sebe se seng se le hore se tswalwa ke jwala e re bofebe le veini le jwala di fedisa kelello ya bona. Ke kopa ho ipheta Hosea chapter 4 verse 11 e re bofebe le veini le jwala di fedisa kelello ya bona e le hore dintlha di tharo tseo ho thweng di fedisa kelello ya batho di thethefatsa kelello ya batho ho thwe ke bofebe le veini le jwala. Mmamedi taba ena ha re hlokelo ya kae kapa kae ke ho hohle mo jwala bo leng teng bo hlola bo ikagetse mme jwale Bibele e bone taba ena hore ha batho ba inyelletse jwala batho ba phela ka ga botawa jwang kapa jwang diketso tsa bona tlotla e ba tse kganelang bohloleng jwale ntse ya matabane ya ho fedisa kelello mmabedi modimo hlokolosi ya holo ka kelello hobane thepa yo morena modimo a ka kgonang ho bua le rona ka yona ke kelello ke hore kelello ke thepa e bohlokwa ho feta dikarolo tsohle tsa mmele hobane dikarolo tsena kaofela tsa mmele di nka melaetsa ho tloha bokong le boko bo nka melaetsa ho tloha dikarolong tsena tsa mmele jwale re ka re headquarters ntlogole ya mmele ya rona ke kelello boko ke bona bo laolang dikarolo tsena kaofela jwale morena modimo ka ha ke yona thepa yo a bona hore a ka kgona ho buisana le rona ka yona o hloka re boloke e hlwekile re katetse ka hohle hore diabolosi ya ska ba e hapa mme jwale twantshana ke ka mantswe a mamamedi twantshano ya diabolosi le morena modimo e tuletse hodima kelello yo re mo fang kelello ya rona ke yana ya nang le matla a o laola maphelo a rona jwale morena modimo o leka ka tsela tsohle hore dikelello tsa rona di hlaphohelwe re dule re le batho ba fadimehileng ka mehla yohle e le hore re tle re etse diqeto tse nepaetseng jwale diabolosi ka nqena le yena o atamolla wa re hula wa re susumetsa o etsa hore re iphumane re le ka ga jwala mme wa tseba hore mosebetsi wa jwala ke ho thethefatsa kelello mme ha sa thethefaditse kelello ke mo re tla etsa dibetsena kaofela tseo re seng re buile ka tsona. Ha re bala Proverbs chapter 6 verse 32 e ntse ya mataba a kelello hape e re ya febang le mosadi o feletswe ke kelello ya etsang ho o timetsa moya wa hae ka sebele ya febang le mosadi o feletswe ke kelello ya etsang ho o itimetsa moya hae ka sebele e le hore taba ena bo hlola le jwala wa bona mmamedi ho ntso
ho angwa taba ya kelello jwale ka se re badile ho Hosea chapter 4 mona verse 11 hore bofebe le veini le jwala di fedisa kelello ya bona mme bo madiba be o tsaba jwale ka ke bontshitse nakong ya ho feta ba be ke hore le bona bohlola batho ba phelang ka bohlola ke bona ba nkang ba hlalefile ke hore batho ba o thweng ba phametse bophelo batho ba ile hore ba phaphathwa mahetla hore bophelo bo ba dumetse ke batho ba phelang ka bohlola jwa ka se ke bontshitse hore batho ba nwang jwala hona jwale ke bona batho ba thweng ba bohlale ke hore ha o le motjha ha o nwa jwala o phaphathwa mahetla hore a ke sekhoko hampe moshane imba bibele re fa molaetsa mo mongwe o fapane hore batho ba etsang diketso tsa bohlola batho ba nwang jwala ba feletswe ke kelello ba feletswe ke kelello jwale ka mane Ezao sa bontshitse hore ho madimabe batho bana ba ipehang bohlale ba itshepetseng dikelello tsa bona modimo a re thusa ka tsela e kgethehileng mo babedi modimo a re thuse ka tsela e kgethehileng sepheo sa nna ke tshoka behla hore ha se o tanolla dibe ho pepesa dibe tsa batho kapa tsa rona re le setjhaba sa morena modimo ba qetellong ke hore ha re tadima seo Kriste a re tseitseng sona re lokela go gwa diketsong tsa rona tse silafetseng mme re latele morena modimo e le hore molaetsa o ke tlotla ke qetella ka ona ke hore re lokela ho latela Jesu Kriste mme ke tlotla ke bontsha hore Kriste o na le matla a go lokolla dibeng tsena tse o rentseng re bua ka tsona ke kopa ho fetela lengolong le leng hape la Bathesalonika hobane ke leka ho bopa taba ena mmamedi hore re hlakelwe ke ntlha ena hobane ke bontshitse hore jwale jwala bo ntse bo ya bokekela ka ga dikereke baruti ba phamisa Black Label ba phamisa castle laka majwalana a mefutafuta ka ga dikereke ba tshware dibebele fela go lokela ho utlwa hona bibele e reng ka diketso tse mmamedi bibele e reng ka diketso jwale re bala ho Bathesalonika Bathesalonika ba pele re tlo tla re nka chapter 5 jwale re nke verse 6 isa 8 Bathesalonika ke ba pele re nka chapter 5 verse 6 isa 8 re mamele ka hloko mmamedi na ere Bathesalonika ke ba pele re nka chapter 5 verse 6 isa 8 ere ka baka leo a re skeng ga robala jwalo ka ba bang re mpe re fadimehe mme re tshabe botahwa hobane ba robalang ba roba le bosiu le ba tawang ba tawi bosiu empa rona bao re leng bana ba motshehare a re tshabeng botahwa mme re apare tshireletso ya sefuba e leng tumelo le lerato mme re rwale heleme ya tshepo ya poloko modimo a re thusa ka tsela e kgethehileng mo mabedi modimo a re thusa ka tsela e kgethehileng jwale mana ena e matla ka tsela e makatsa hobane jwale ya re fa le nako tseo batho ba tawang ka tsona mme ke re ditaba tsena bo babedi ka nnete ra di phela re di bona ka mehla ere batho ba tawa bosiu bosiu ke yona nako e le hore e thabisa matawa ka tsela e kgethehileng jwale ho thwe a re tshabeng botawa re fadimehe jwalo ka bana ba motshehare ha re tshabeng botawa re apare tshireletso ya sefuba e leng tumelo le lerato mme re rwale heleme ya tshepo ya poloko jwale ba Kriste batho ba latetseng Jesu Kriste ba eletswa hore ba tshabe botawa ba tshabe botawa ke a tsaya bo madima bo teng hona jwale o tla bo qotswa bo mangolo a ga mohlolo wa pele o Jesu Kriste a ileng a o etsa kana jwa jwala haeba Jesu Kriste ka nnete le yena o la nna etsa jwala gona ga be re boetse re le boma kutlwiso ke a hore Jesu Kriste o la taisa batho lenyalong a taisa batho le thato jwale ka ha ke Jesu Kriste o la taisa batho le thato jwale re lokela ho nwa jwala ke bo madima bo tshabeng mabedi bo hobane re sebedisa mangolo a halelang hampe ho tshetsa diketso tsa rona tse silafetseng ke ka go ka mehla ke etsho ke ka e ka re mohlomong ha re etsa dibe re ka itjella tsona re sa qotse mangolo a halelang hobane ho kotsi haholo ho sebedisa lentswe la morena modimo ho tshehetsa dibe tsa rona ho tshehetsa dibe tsa rona hobane ha re kopanya bibele le diketso tsa rona tse silafetseng ke ha re tswakanya ho halelang le ho sa halelang e leng seo morena modimo a leng kgahlano le sona morena modimo o rata ha motho a ka iphelela ka tore e re ke se ka wa rata a ka tlohella motho a iphelela diketso tsa hae tse silafetseng empa
ntwa ya hae e kgolo e ba nakong eo motho a qopetsang dintho tse halalelang jwale a di tswakanya le diketso tsa hae tse silafetseng. Mohammed re ke t-shirt ba ena gobane Mohammed mo aka nna gatshe ke mpa ke bua maikutlo a ka fela ge ke kae ho Daniel chapter 5 ke tle ke o fe mohlala wa taba ena e ke bule sentse ke ile ka bala ka mohlalo mong wa Lefetike chapter 10 hore batho bana ya ba tshesa mollo sele o Morena Modimo a neng a sa o laela gobane jwale bana ba kene ka ga tabanakele ba kene ka ga tempele ya Morena Modimo ba tau jwale ya ba Morena Modimo wa ba timetsa hang jwale o fana ka taelo go no ho se hlolo go ba le motho ya kenang ka ga sehalelo saka ka ga tempile ya ka anule jwala ka ba anule vein go ba le motho ya tauweng ha gone go hlalohanya se kgethehileng le se sa kgetheha. Jwale e re tla ke o bontshe taba ke ena ho Daniel chapter 5 mona re tla ka mamele ke tsa halo e mahlonoko e leng ya etsana mona mmamedi ke kopa re tla ka mamele taba ena go bana e matla ka tsela kgethile seo ke le ka ho se bontsha fela ke hore ha e ba re batla ho nwa jwala mmamedi ha re tloeleng ho sebedisa mangolo a halalelang hobane Bibele e kgahlano le botawa re ska ra nka mangolo a halalelang ya ba jwale re a sebedisa ho nwa jwala re a sebedisa ho tawa ya ba re tloga re ipitsetsa tlokotsi ha re etsa taba mofuta o jwalo ha re ho Daniel chapter 5 verse 1 mona re mohlomong re tla fedisa ho verse 5 Daniel chapter 5 re nka verse 1 ho isa ho verse 5 ya ke Morena Belshazzar o na etsetse mahosana hae a sekete mokete o moholo mme anwa veini pela batho bao ba sekete. Belshazzar ha a shanwile veini a laela hore ho tliswe mehope ya gauta le ya silivera yeo ntata Nebukadnezar a neng a e hapile tempeleng ya Jerusalema hore morena le mahosana a hae le basadi ba hae le dinyatsi tsa hae ba nwe ka mehope yeo. Mamedi ntlhaena matla verse 3 yaba ho tliswa mehope ya gauta e hapilweng tempeleng tlung ya Modimo Jerusalema mme morena le mahosana a hae le basadi ba hae le dinyatsi tsa hae ba enwa ka mehope yeo ba enwa veini ba roka medimo ya bona ya gauta le ya silivera le ya koporo le ya tshepe le ya mahong le ya majwe. Verse 5 ka nako yona eo ha hlaha menwana ya letsoho la motho mme ya ngola modilong wa lebota mabapa le kandelare ka tlung ya morena a bona ntlha ya letsoho ha le ngola ke kopa ebile re hlaka theose re ska ga fella 5 mo re tla go kona go etsalang ha ile mona jwale ho so hlaha letsoho la motho le ngola modilong wa lebota. Verse 6 ere yaba sefahleho sa Morena se fetoha hang mehopolo ya hae ya ferekanngwa mesifa ya matheka a hae ya hlepha mangole a hae a otlana. Morena a hoa ka matla hore dinwe di tliswe le bakalte le ba le bijwalo jwale re ska ba ka hlola ke ya ho verse mmamedi ntlha e matla ke ena e re fumana mona ha re mamela ka hloko babe Bibele e a re fa hore ho na le mokete o moholo o ileng wa etswa ke Morena Belshazzar. Jwale ha moketeng ona wa hae morena yeno wa Babilona ya neng a sa busa mmuso ona wa Babilona moketeng ona ho thu o ile a bitsa mahosana a hae a sekete mme banwa veini le batho bao ba sekete. Jwale ho thu ka ga mokete ona ho no se mahosana fela ho no na le basadi ba hae ho no na le dinyatsi tsa hae hape ke ka ho re ithutile mane ho thwe tore Bibele ha e bua ka jwala e bua e ntse bo hokahanya le bohlola hobane re bontshitse hore ihe mo jwala bo leng teng bohlola bo dula bo le teng. Jwale morena ena le ena nakong eo a etsa mokete wa diketle wa moholo hadi wa semetletse hadi o fihla a mema mahosana a mema basadi ba hae ha mema basadi ba hae o bile o mema le dinyatsi tsa hae. Jwale moketeng ona hona le jwala Jwale ge le hloko Morena Modimo o na sena taba le batho bana ha ba inwella jwala ba etsa diketso tseno tsa bona tsa bohlola moketeng o ganya Morena Modimo e hla mona mo jwale morena Belshazzar a etsa ntaelo ya hore ho nkwe dijana
tse halalelang tse neng di beuwe tempeleng ya Morena Modimo tse ileng tsa hapua ke Nebukadnezar nakong ya hae yaba o hapa dijana tsena tempeleng Jerusalema. Mme re ele hloko hore Nebukadnezar o naetse hloko taba ya hore dijana tsena di tswa tempeleng ya Modimo, mme dijana tseno di a halala, mme dijana tse halalelang ha di a lokela hore di ka tshwarwa ka tsela e silafetseng. Re hopole hore Nebukadnezar e ne le moheteni, o na sa khumamele Morena Modimo, empa morena ena wa moheteni a elellwa hore dijana tsa tempele ya Jerusalema di hlwekile, mme di lokela hore di tshwarwa ka tsela e hlwekileng. Yaba mora wa hae setloholo sa hae sona ha se tla se le ditulong, se dutse ditulong, sona se ra jana tsa ntse beiwe ke ntataka di tlise ba di kanyapa ba di tlisa ka ga mokete yaba ba nwela veni ho tsona. Ga le fa Morena Modimo ya tlokoma, mme ya ba le letsoho le ya hla le boteng. Le tsole na ha le hlaha jwale le a ngola ha re mamele hore na ho thulile la ngola mantswe a feng ha re bale taba ena ho hlaha verse 24 kgaolo nye tshwana ya bohlano mona ya Daniel chapter 5 ere verse 24 ere ka baka leo letso leo le rometsweng ke ona ho tla ngola lengolo leo hlakutse ho thwe ke ka baka leo alright re ke pheta hape ho thwe ke ka baka leo letso leo le rometsweng ke ona ho tla ngola lengolo leno, mme ho thwe hlakutse ngoduleng ke tsona ke tsena mene tekel Euphasin. Kwahollo ya dihlaku tseno ke yona ena mene badilwe ke hore Modimo o badile mmuso wa hao, mme o kgaotse tekel le kantswe o le kantswe ka sekala, mme ha fumanwa o le tjhatsi Peres karolo. Mmuso wa hao o arotswe, mme o meilwe ba metele le ba Persia. Mamedi taba ena e bohlokwa ka tsela e kgethehileng, ntlha ena e matla ka tsela e kgethehileng hobane jwale re a fuwa hore tsatsing leno mongolo o ileng wa ngolwa ke monwana ono o neng o hlahile le boteng e ne le mongolo o hlalosang hore mmuso wa Babilona o fihletse pheletsong. Jwale ka lebaka la botawa, mme ka hodimo ho tsohle botawa bo ileng ba susumetsa morena ho tswakanya se hlwekileng le se sa hlwekang. Ketso ene ke yona e laetsa hore mmuso wa Babilona ebe o ile wa diwa. Jwale Mohammed, ntlha ene ke batla ho itoboketsa ke yona eno fela ya hore ha re ile hloko hore ha re etsa dibe tsa rona re se sebedise lentswe la Morena Modimo, hobane jwale ha re etsa jwalo re ipisetsa tlokotsi e kgethehileng. Mangolo a re ha ne re na le nako ne ke tla ya ho ona ke hlalose ke bontshe hore Jesu Kriste ha etsa magampo pwana, ha etsa jwala bona bo taisang batho moketeng ono wa kana, hobane le rola morara Israeleng kapa bojuteng bone bo sebediswa entse e le seno. Ke ka ho re tla bua ka unfermented wine. Jwale ho no sena hono sena so Kriste a sentseng ho taisa batho ba. Lengolo leno ha le hlaisi Jesu Kriste a ile a taisa ala taisa batho. Ke ka ho ke ratang haholo ha ho thwe ha jwala bona bo se bo fedile yaba Kriste ha laela hore metsi ana a fetohe vein. Batho bana ha ba latswa vein ena ba re bona bo fapane le bo re neng re bonwa pele. Jwale ba ipotsa hore na hangata moketeng ho kaloka ka bo monate, empa jwale re makala hore ha mokete o ya pheletso ke hona jwale monga mokete a hlaisang vein e monate ka ho fetisisa. Jwale e tshwere molaetsa o matla ka tsela kgethe, mme hape o tlo bona hore molaetsa o neng o fanwa mo mamedi ha se wa manang le botaki hore ke mpa ke hore re fapoetse temaneng eno fela hobane ke re ke engwe e nang le ho sebediswa hampe. Molaetsa o neng o le mono e ne le o matla ka tsela e kgethehileng hobane e ne e le o profetang dithuto tse hlwekileng tsa Morena Modimo, hobane vein bebeleng o tlo bona hore e tshwantsha testamente e ntjha, selekane se setjha seo Kriste a se etsang le rona ba etsa dibe. Ke ka ho ha o kenwa
tshebeletsong yana ya selaolo ho sebediswang vein, mme madi ano kapa vein e tshwantsha madi a Jesu Kriste a tsholileng ka lebaka la dibe tsa rona. Jwale le vein eno e neng e le teng moketeng mono e ne le ha Kriste ke ka ha ke mohlolo wa pele, e ne le ha thakgola tshebetso ya hae, mme jwale a bontsha hore ke ala dikamano tsa ka tse ntjha le setjhaba sa ka. Jwale ke se ke kena leetong le letjha le bana ba ka. O tlotla a re hlwekisa mme a re tlosa dithutong tsa kgale tse neng di kgomaretse meetlong ya batho, jwale a re kenya selekaneng se setjha sa moraba. Ke ka ho ke re ha re ne re na le nako ne re tla re qapolla kgaolo eno hantle ka botho ka tla re bona hore ha hona moo ho buang ka Jesu Kriste ya taisang batho, hobane ene ka ba bomadimabe bo tshabang hore ebe Bebele e kgahlano le botawa, ebe Kriste o khutla yena a taisa batho. Ke tlotla ibala lengolo la ba Korinti ba pele chapter 6 verse 10 Mohamedi ha re sentse re tlotla re qetela re le se ke la lahleha ha ile ba ditshila ke tla ke se ke sa enka ka o fela mohlomong tle ke o balle yona ka o fela re tle ke o balle yona ka o fela ho tloa ho timana yane ya 9 ba Korinti ba pele chapter 6 ba Korinti ba pele chapter 6 ke tle ke o balle yona ho tloa 9 ho isa ho 10 Momamedi. Ere ana ha le tsebe hoba ba khopo ha ba ka ke ba rua lefa la mmuso wa modimo na? Ke potso. Ere ana ha le tsebe hoba ba khopo ha ba ke go ba tsa Mamedi ha ba ka ke ba rua lefa la mmuso wa modimo na? Verse 10, le se ke la lahleha ha ile ba ditshila, le ha ile ba rapelang ditshwantsho, le ha ile ba buki le ba febi, le ha ile ba sotoma, le ha ile mashudu, le ba lakatsang leruo le matahwa, le ba sebang ba bang, le ba utswang ba jwale ba keke ba rua lefa la mmuso wa modimo. Jwale ntlha ena e ntse boela e hadiseletsa dintlha tseo re seng re buile ka tsona. Bebele mona ya hlakisa hore ha ile batho ba matawa a keke a bona mmuso wa mahodimo, a keke a bona mmuso wa mahodimo. Bo profeta ke bona bo fanwang ke Isaiah ha re sentse re phethela Mamedi. Ke tlotla ke phethela ka mantswe a re fang tshepo hore ka nnete le hoja ho bonahala maemo a hlephile a mpifetse a le tjena, tshepo e santsana e le teng mading a Jesu Christ. Jwale ke tlotla ke bala Isaiah chapter 24 verse 3 ho isa ho 13 ho bontsha fela hore Mamedi sena seo re reng ke monate ka jeno, seo re ithabisang ka sona ka jeno, se tlotla se fellwa ke nako. Lengolo le go tlotla ka lebala mona le a refa hore matlo ana thitelo a o re nkanye le matlo a boithabiso, mekete e re etsang ka jwala, dintho tsohle tsena tseo re di etsang re le dumela hore di a re natifisa, di tlotla di fellwa ke nako. E re tle re bala ere naha e tla hlubudiswa ka hohle ho phahlwetsa yona, hobane ke Jehova ya boletseng taba eo. Naha e hlomohile e swabile, lefatshe le tepeletse le dutse mahlomoleng, baholo ba setjhaba sa naha ena ba tepeletse. Naha e sentswe ke ba ahileng ho yona, hobane ba hataketse melao, ba tlotse ditaelo, ba sentse selekane se sa feleng. Ka baka leo thohako e ja lefatshe, ba ahileng teng ba otlwa ke hona, ke ka baka leo batho ba naha eo ba tjheswang, mme ba phonyohang ha ba bakae. Ha re mamele ha ya dimanetse latela e re veini e ntjha e swabile, merara ya pona, bohle ba pelo di thabileng ba sisa pelo, thabo ya meropa e fedile, lerata la ba thabi ha le sa leo, thabo ya harepa e kgutsitse le yona, ha ho sa noa veini ka ho bina, jwala bo ha le bo fetohile bohloko ho ba bonwang, motse o senyehile o fetohile lesupi, matlo kaofela a kwetswe, ha ho sa le ya kenang teng, ho bokollwa diterateng hobane veini e se le siyo, thabo yohle o ba tswaka Mohammed, thabo yohle e hlokahetse, nyakallo ya naha e faletse, ho setseng ha motse ke lesupi fela, menyako e bolailwe e robehile, naheng eo le hara ditjhaba ditaba di tla ba jwalo ka mohla ho kguwang ditholwana tsa mehlware le jwalo ka ha ho kgwahlapiswa ha ho se o kotutse merara. Ke bo profeta bo Isaiah a re fang bona hore naha e se sentswe, jwale ho thwe
ba a ileng ho yona ho thwe ba se ba hata ke melao le ditaelo tsa Morena Modimo. Jwale naha ena e tepeletse, lefatshe le swabile le hlomohile. Lebaka le leng ke hobane jwale batho ba ne ba tawa, batho ba ne ba nwa jwala, batho ba ne ba nwa veini, ba ithabisa ka meropa ka ditlatse e ba le rata la batho ba tauweng ke veini. Jwale ho thwe nako ya tla eo metsi ya batho ba tawa, metsi ya lefatshe le tletseng ka botawa e tla fetoha lesupi, matlo a tla kwalwa mme a tla fetolwa nahathote. Jwale ntlha ena e matla ka tsela e kgethile hobane mmamedi ya re bontsha hore lefatshe lena la rona le tletseng ka botawa haufinyane le tla tla le ya pheletso. Jwale potso ke ena yo re lokelang ho ipotsa yona hore na ke ka tsela e jwang re ka tswang ka hara ditlena tsena tsa sera ga lokollwa ditlamong tsa emobe. Jwale pele ke ho balla mantswe a re fang tshepo ho ba seng ba tetebetse ka hara bokgoba bona. Ke tlo tla ke bala mantswe ke yana a hlang ho Joel chapter 1 verse 15. Joel chapter 1 verse 15 e re, jo letsatsi hobane le haufi letsatsi la Jehova le tla jwalo ka tshenyeho e tswang ho ya matla ohle. Jwale ha e tswela pele Joel chapter 2 verse 11 ho isa 14 e re, Jehova o phamisa lentswe la hae pela makgotla a hae, hobane makgotla a hae a maholo haholo, mme mophethi wa lentswe la hae o matla, hobane le leholo letsatsi la Jehova le tshabeha haholo. Ya ka le mamellang ke mang? Athe le jwale ho bolela Jehova, oho kgutlelang ho nna ka dipelo tsohle tsa lona, ka ho itima dijo le ka dillo le ka moikwahlayo, ha holang dipelo tsa lona e seng diaparo tsa lona, le kgutlele ho Jehova Modimo wa lona, hobane o mosa o le reko, o pelo e telele, o atisa ho hauhela, o qenehela bao a itseng o tla ba otla. Ho tseba mang? E ka ba o tla kgutla bohaleng ba hae, a dutlwele bohloko, mme mehlaleng ya hae a ishe hlononofalo, nyehelo le tshenyo le tshelo tse ka isetswang Jehova Modimo wa. Jwale ho thwe mamedi re lokela ho kgutlela ho Morena Modimo ka dipelo tsohle tsa rona, re hahole dipelo tsa rona e seng diaparo tsa rona, re tiele maotong a sefapano, hobane Jehova o mosa o le reko, pelo ya hae e telele, mme o atisa mehauhelo ya hae, o qenehela le bao a neng a sa itseng o tla ba timetsa a ba otle. Le ha re se re badima mangolo a mangata a hlalosang hore ho madimabe batho ba tawang ke veini, ba tawang ke jwala, ha re kgutlela ho Morena Modimo, re lla ho yena, re kopa mohau le tshwarelo ho yena. Morena Modimo wa rona o lerato, mme o tla re qenehela. Jwale mantsiweng ana ke fana ka tshepo mmamedi hore le ha re se re titebetse, re kgohletse ka hara bodiba bona ba sebisa botawa, tshepo e sa le teng ho mading a Jesu Kriste. Jwale ke tlota ke ho balla ho Isaiah chapter 1 verse 18, mme letle re lokise ditaba, ho bolela Jehova, le ha dibe tsa lona di ka ba kgubedu jwalo ka crimson, di tla soufala jwalo ka lehlwa, le ha di ka ba kgubedu jwalo ka sekarelata, di tla ba tshweu jwalo ka boya ba nku. Ha o tsotelle Mohammed hore na se re ntse di betse ngata ho loka, se re phetse ka ga bohlola, re phetse ka ga jwala, mme ga etsa diketso tsohle tse madimabe tse re hlabisang dihlong. Kriste hore atamelang tlohong nna mme ke tla soufatsa dibe tsa lona, di tla ba tshweu jwalo ka lehlwa, di tla ba tshweu jwalo ka boya ba nku. Jwale tshepiso ye nngwe hape re fumana ho Luka chapter 19 verse 10 ke ena e reng, hobane mora motho o tlile go batla le go pholosa ho timetseng. Jesu Kriste sepheo sa hae sa o tla lefatshe mona e ne se o tla ahlola le ho tswa baetsa dibe, le ho hanyapetsa kapa ho rohaka kapa ho bosa le ho nyedisa ba wetseng sebeng. Empa sepheo sa hae sa o tla lefatsheng e ne le ho tla pholosa le ho batla bohle ba timetseng. Mme re timetse momamedi, re tetebetse ka hara sebe jwalo ka se ke bontshitse, re phela ka hara botawa, re phela ka hara bohlola, mme diketso tsena ke tseo bebe e di hanyetsa. Empa Jesu Kriste o tlile ho tla re batla le o tla ga pholosa. Mme diketso chapter 17 verse 30 ke rata ka tsela e kgethehileng. Diketso chapter 17 verse 30 e re, Modimo ha o se o lisitse ditshiu tseo tsa ho se tsebe hore di fete, jwale o bolella batho bohle naheng tsohle hore ba bake. E le hore ha re se re tsebile ka jeno hore Modimo
ha kgahliswe ke diketso tsa rona tsa botawa, modimo ha thabele botawa, modimo ha rate diketso tsa matawa ka jeno o re ha re iteta sefuba re atamela ho yena re ikwahlaha re lla mme re tla maotong a sefapano o re ditshiu tseo tsa ho se tsebe ho rona wa di lesa hore di fete, mme jwale o bolella batho bohle naheng tsohle hore ba tle ba bake. Baheberu chapter 4 verse 15 le 16 e re fa mantswe a matla, mantswe a re kgothatsang. Baheberu chapter 4 verse 15 le 16 e re hobane moprista e moholo yeo re nang le yena ha se ya ka sitwang ho utlwela bohloko mefokolong ya rona. Re a fokola mo mamedi, re a fokola lebaka le etsang hore ebe dibara di kwalwa ka rona, lebaka le etsang hore ebe malapa a bo rona a qhalane ka lebaka la tai, lebaka le etsang hore malapa ka jeno a paretswe ke bofuma, bana ba bang ba sitwa le ho ya dikolong ka lebaka la hore motswadi o inyelletse tai, o nwa jwala ha qeta ho kgola tjhelete yohle ya hae o idiella jwale. Ke lebaka la hore re a fokola, empa ka jeno Jesu Kristo o thwe a ke a sitwa ho utlwela bohloko mefokolong ya rona, e le hore ha re atametseng ba malapa a rona, haeba ke mme ya hlolwang ke tai, ke ntate ya hlolwang ke tai, kapa ke motjha ka lapeng ya qhadileng batswadi e le hore o ingwetswe ke sebe sena sa botai sa jwala sa tai, Jesu Kristo ho thwe o teng ho mo utlwela bohloko mefokolong ya hae, hobane o lekilwe nthong tsohle jwalo ka rona empa ha ka etsa sebe. Ka baka leo a re atameleng ka tshepo troneng ya mohau hore re tle re bone mohau mme re fumanele reko, re tle re thuswe nakong e loketseng, e le hore sepheo sa Jesu Kriste ke ho tla re qaholla ka ga tebetebe ya sebe, ke ho tla re pholosa dibeng tsa rona mo mamedi, e le hore ke le ka fela ho bontsha taba ena mamedi hore ka nnete ha re a lokela ho lahla tshepo, ha re a lokela ho lahla tshepo, mme thuto ya rona ya ka jeno ke qetella ka mantswe ano a hore tshepo e sa le teng sefapanong Golgotha. Jesu Kriste ya re shwetseng sefapanong o wa re bitsa bosiung bona, mme ke kopa hore re tle re nolofatse dipelo tsa rona, ge mo amohele mo mamedi. Dumela hore ka nnete na le boloko dintlha tsena re di otlile moholo wa ka, mme ha ke tsebe hore na ka nako ena re nang le yona mohlomong re ka bulela ba mamedi haeba ba le teng. Mamedi haeba o le teng mohlomong o ka kena ra utlwa hore na ebe maikutlo a hao ke a feng ditabeng tsena tseo re seng re di beile ka jeno. Ntlha eo re ihleng re neng re tshetsetha ke yona eno ya hore pele Jesu Kriste a etla kgetlo bobedi ho bonahala maitshwaro a tlatla a hlepha, maitshwaro a tlatla a nyehla, mme jwale lefatshe la rona le tlotla le tlala ka diketso tsa botawa, mme jwale ra lokela ho sheba mangolong a halelang hore na Bibele e be e reng ka diketso tsa botawa. Re kgodishehile bosiung bona hore modimo o hloile sebe sa botawa, modimo ha rate hore re phele ka hara botawa, modimo o hloka hore re lokolohe ditlamong tseno tsa emobe, mme ke se ke badile mangolo a re fang matla le tshepo ya hore rona ba seng ba ingwetswe re fetohile makgoba a tai, matla a teng sefapanong, mme Jesu Kriste o teng bakeng sa rona. Ha re nanabetsa matsoho a rona o tla re kuka mme a re nkele ho yena a re hlwekise dibeng tsa rona. Ke tsena le poloko mohlomong ka fa momamedi dinomoro tseo a ka kenang ka tsona haeba a le teng, re tla ho utlwa hore na ebe re renka ka ditaba tsena tseo re seng re buile ka tsona. Nomoro eo ka kenang ho yona ke 6810 60 53 6810 60 53, e nngwe ke 5024 0128 5024 0128. ke tsona dinomoro tse re ka fumanang ho tsona tseo. Mamamedi e mong ke eno a kena, kopa ke re mamele. Hello
Hallo. Ntate khotso hle ntate wa ka. Eya ntate. Ntate wa ka. Ntate monga koko. Ya mohlo wa ka. O itse ke nnete ntate. Eish. Okay. Le hle ke qadileng ene ke la ka lona. Okay ntate ke Matthew chapter 24. Ya ntate wa ka. Jwale ne re ile ga nka ke dumela hore ke lona hobane lona ne re sa bui ka ntho haholo empa e ne le lena le buang ka hore re tle re shebe re tle re ithute ka ntho ka boemo ba sefate sena sa feiye ha ke tseba ba hlene le lona lo le hloka hobane temana e re badileng ke ya 32 le 33. And that Matthew chapter 24 verse 32 le 33. Ya moholo wa ka. Morena boko ya holo hle ntate re le bule ho menahane ka nne. Amen ntate wa ka bolo ke ya le wena hle re le bule ntate wa ka. Thank you. Ga le boa hle ntate wa rona ka tlatsetso tseno tse matla di hlokomela rona kwa rona e se go tlile le bloko a ke tsebe na ka dite se hlile ile ho le ha holo ka nnete mmamedi ka nnete re le buile ho menahane modimo mo tla ka tsela e kgethehileng modimo wa rona ha se modimo o ka re lahla ha hona mohlala le mo fela bo modimo a ile a lahla moetsadibe lerato la hae le tibile ka ho fetisisa hore ebe re file mmamedi ke ena banna. Yes man. Hallo ntate. Ya me wa ka. Ya me mathape. Modimo wa boko a go lo hlemme wa ka. Amen ha o bolokele wena hlemme wa ka. Amen. Hale madile so le jena okay ke a motate mmamedi morena wa kgotsa o etsetse ka holo ka hle bolokeha o fihlela re kopane sondang se tla tate poloko go ba go kwala ka thapela kopa ke kwala ka mantswe a thapela modimo ntate matla ohle.